All right, good afternoon, everybody. And once again, and welcome to our science class. All right, so we already done with chapter 1 and chapter 2. So this afternoon, we will start to learn chapter 3, which is all about plants. Okay. All right, everybody, I want you to get your science textbook and open on page number 34. Open your book, science textbook, page number 34, Samsipsi. All right, let me just go ahead and share the page for you, class. Hold on. Okay, so open your book on this page. Page number 34, 3 and 4. พี่เปิดหน้าที่32นะลูก32นะคะ Teacher, 34, 34, 3 and 4. 34 Yes. 34ลูกเปิดหน้าที่34เจอไหมคะมีใครยังไม่ได้เอาหนังสือมาไหมลูกไม่ใช่หน้า32นะก็เป็นหน้า34ลูก34 34เหมือนจิเธอพูดผิดเลยอ่ะเมื่อกี้ลืมดูเลขหน้านะคะ ไม่ฟังงั้นพี่มังกรฟังนะลูกที่เชื่อจะปิดไมค์นะคะ ปิดไมค์เลยปิดไมค์ Okay, let's start, kids. All right, so turn off your microphone now and listen to teacher. Okay. So, All right, so class, this afternoon we will learn about plants, okay? So what are you seeing right now is a plant. So we will start learning about plants. First is the different parts, okay? So what are the main parts of a plant? Okay, plants are made up of different parts, okay? So there are 1, 2, 3, 4, and 5. All right, so there are 5 main parts of a plant, okay? So the first main part of a plant is called roots, all right? So number 1 is roots here. So that's the main part, that's the number 1 part, okay? And then the second part is what you call the stem. So this one right here, this is the stem, okay? This one. All right. And by the way, roots spells like R-O-O-T-S, roots, okay? And then stem spells like S-T-E-M, stem. All right. And number 3, we have flower, okay? What page? What Page number 34. Page number 34. พี่เชื่อครับหนังสือเล่มไหนเหรอครับ Teacher textbook or workbook This is a textbook. เล่ม textbook หน้าที่34ลูก textbook หน้าที่34นะคะ แม่หรือใส่แอนเหรอครับ ใจแอนลูก Okay, let's continue. เตรียม2 เล่มเตรียมมา2 เล่มโบ๊ทนะครับเท่าไหร่คะ Yes, that's หน้า right. ที่34ลูก อันนี้ใช่ไหมครับ textbook Yes, that's นะครับ right. ลูก textbook เจอไหม Okay. All right, so let's continue, class.
Oh, both, are you ready? Okay, let's wait for both to sit down.34ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะลูกหน้า Yes, ที่34ค่ะ page 34, Nudi. Okay, I'm going to start one more time, okay? Everybody pay attention, please. All right, so again, there are 5 different parts of a plant, okay? So number 1 part is the roots, all right? Roots spells like R-O-O-T-S, roots. And number 2, we have stem, stem, and spells like S-T-E-M, stem. So this is the stem. And number 3 part is the flower. So I know you are very familiar with flower. Okay, so flower spells like F-L-O-W-E-R, flower. All right, and now let's proceed to number 4. Number 4 part of a plant is what you call the fruit. Fruit. So spells like F-R-U-I-N-T, fruit. So this is the fruit over here. And the number 5 part of a plant is what you call the leaf. If it's only 1, it's leaf. If it's 2 or 3 or 4, that's gonna be leaves, okay? But in this case, it's leaf. All right, and leaf spells like L-E-A-N-F. Okay, now I'm going to say the words, okay, one more time. The first part of a plant is what you call roots, roots. Number 2, stem, stem. Number 3, flower, flower. Number 4, fruit, fruit. And number 5, we have leaf, leaf, okay? All right, I'm going to choose one student to tell me the 5 different parts of a plant. I'm going to choose Papang. Papang, can you turn on Wants to your... go eat drink water, please. Yes, you may. All right, Papang, can you turn... You are very welcome, Mongkon. Okay, Papang, can you tell me the 5 different parts of a plant? What's number 1? Let's start with number 1. Loose. Number 2? Number 3? Force. Number 3 Leaf. is? Number 3? Flower. Number 4? Goose. And number 5? Leaf. Leaf. Very good. Good job, Papang. Okay, what about PK? PK, can you tell me the 5 different parts of a plant? Let's start with number 1, okay? Start from number 1, 2, 3, 4, and 5, okay? Number 2. Number 2, PK. What do you call this part? Number 2. Ah, okay, I'll get back to you, okay? I'm going to choose new student, another student. What about Mickey? Mickey, can you turn on your microphone, please? Loose. Okay, number 2. Stem. Ah, hold on.ไม่ใช่ stem นะ ไม่ใช่ stem. It's stem. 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 Okay, very good. Stem. Flower.
Number 4. Fruit. Number 5. Leaf. Okay, good job, Mickey. All right, what about Prem? Prem, what are the 5 different parts of a plant? Roots. 2, Stem. 3, Four. 4, Fruit. 5. Leaf. Okay, good job. All right, now I see Dada raising her hand. Okay, let me call you Dada. Dada, you're next. Dada, what are the 5 different parts of a plant? Number 1. Roots. Okay. Roots. 2, Stem. 3, Stem. Flower. 4, Fruit. 5. Leaf. Good job. Okay. Next, June, it's your turn. June, it's your turn. June, what Nose. are, okay, number 2. Root. Leaf. Stem. Fruit. Leaf. Okay, very good. Thank you, June. And Nudi, can you tell me the 5 different parts of a plant? Yes. All right, so what Number are those? 1, root. Number 1, root. Number 4, stem. Stem. And stem. Okay. And number 3, flowers. Number 4, fruit. Number 5, leaf. Very good. Good job, Nudi. Good girl. Okay. Who would like to say the 5 different parts of a plant? Raise your hands. Who would like to say it? Anyone? Anyone? Raise your hand. Okay, I'm gonna call Boat. Okay, Boat, can you tell me the 5 different parts of a plant? Okay, Boat, what are the 5 different parts of a plant? Okay, I'll get back to you. I'm going to call Unseen. Unseen, can you tell me the 5 different parts of a plant? Unseen, number 1, what is it? Fruit. Number 2. What's number 2? เพื่อนๆเราเข้ามาเรียนไม่ทันแต่หนูไม่รู้ว่าหน้าไหนแล้วก็ Stem, okay. ผมก็เข้ามาเรียนไม่ทันค่ะ Number 3. เพราะว่า Number 4. พ่อแม่โทร No, yeah, this is a tomato, but what do you call this one? Fruit. fruit Okay. All right, and what about number 5? Number 5 is leaf, okay? All right, now everyone turn on your microphone, please. the cup Everybody turn on your microphone. All right, now I'm going to tell you the number and you tell me the different or the part of a plant, okay? All right, turn on your microphone. Number 4. What's number 4? fruit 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 Okay, what's number 3?
Flower. Okay. And what's number 5? มันคือไม่เคยให้แต่ว่ามันคืออันนี้ Leaf. What's number 2? Leaf. What's Leaf. number 2? เราต้องตอบว่า I do know. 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 Oh, what's number 1? Number 1 class. Roof. Roof. Roots. Number 2. I do know. Question number 2. Number 2 is stem. Stem. Okay, number Stem. 3. Flower. Flower. Number 4. Fruit. Number 5. Leaf. Okay. Now, how do you spell stem? How do you spell stem? S-T. Okay, very good. And how do you spell fruit? How do you spell fruit? Okay, very good. And how do you spell flower? How do you spell flower? Flower. Okay, how do you spell roots? R-O-O-T-S. Okay, and how do you spell leaf? R-E-N-S. Okay, very good. All right, now everyone turn off your microphone, please. Turn off. Okay, now turn your book to page number 35. Turn your book to page number 35. ที่จริงสอนนี้มันไม่เข้ากับอันนี้กับตอนนี้ All right. ตอนนั้นกระดาษ So again, the first part of the plant is roots, right? So what is roots, class? So roots of a plant hold the plant in the soil, and they also take in water for the plant, okay? So look at this. Look at this one. So these are the roots of a plant, okay? So the water will goes into here and it will be distributed to the other parts of a plant, okay? And the roots also hold the plant in soil. So this is the soil. Teacher, me want to go to toilet, please. Yes, you may. And then the roots will hold it here. All right. So a plant has hair-like roots that help the plant to take in more water. So as you can see, this one right here, these are responsible for taking care of the water to go inside the plants. Okay. Teacher Jeep, are you there? Okay, teacher. Would you like to say this in Thai? โอเค พี่ๆ คะ ในที่ทีเชอร์มาเรียบอกมันคืออะไรลูก รูทแปลว่า ราก พี่ๆ รู้จักรากของต้นไม้ไหม รู้ค่ะ รากของต้นไม้มันจะอยู่ในดินนะลูก หน้าที่ของรากคือดูดซึมน้ำไปสู่ลำต้นนะคะ มันจะดูดน้ำจากใต้ดินก่อนเลยลูก ดูดทั้งน้ำทั้งสารอาหารที่อยู่ในใต้ดินเนี่ย ขึ้นไปให้กับลำต้นของพืช รูทแปลว่ารากนะคะ พี่ๆจำให้ดีๆนะลูก ก็มีเพื่อนวาดสวยต้นไม้ โอเคนะ รากรู้จักนะคะ เป็นทอง พี่จ๋าโอเคไหมลูกพี่เชอร์จะได้ให้พี่เชอร์มาเรียนไปหัวข้ออื่นนะ โอเคค่ะ โอเคนะ All right. Thank you, Teacher Jeep. โอเค All right. Next, number 2, we have the stem, okay?
That's the second part of the plant. Okay, what is stem? So stem holds the plant upright. So this is the stem, right? So it will hold the plant upright. Upright means like this. All right. And also, everyone turn off. And also, it carries water from the root to the other part of the plant. All right, so again, the stems also carries water from the roots to the other parts of a plant. So class, this one is water, okay? This arrow right here represent the water, okay? All right. So the water will goes in first to the roots, and then after roots, the water will goes into the stem, and it will be distributed to the other parts of a plant, like the leaves and fruits or flower. So branches may grow from the main stem of a plant. So class, this one is the branch, okay? This is also a stem, but it's small stem, okay? So these branches like right here, they are the main stem of a plant. So they hold the leaves out so that they receive sunlight, okay? So these are the branches. This one, branch, B-R-A-N-C-S. So these are the branches, okay? Teacher Jeep? โอเคทีเชอร์อ่ะพี่คะสเต็มคืออะไรรู้จักไหมลูกลำอะไรลูกคือลำอะไรลูกลำต้นหรือลำไทยคือลำต้นนะคะสเต็มคือลำต้นมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ในการดูดซึมน้ำจากรากขึ้นไปสู่ส่วนต่างๆของต้นไม้หรือว่าต้นของพืชนะคะโดยจะไปตามบรันช์ที่เป็นอะไรลูกกิ่งตามก้านแล้วก็ขึ้นไปจนสู่ใบนะลูกโอเคไหมคะส่วนใบเนี่ยจะทำหน้าที่ในการรับแสงอาทิตย์หรือว่าแสงแดดเนี่ยจากพระอาทิตย์นะลูกก็คือง่ายๆว่าลำต้นจะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำจากรากเนี่ยขึ้นมาสู่ส่วนต่างๆของพืชนะคะไปตามกิ่งก้านจนไปถึงใบเลยลูกซึ่งใบเนี่ยก็จะมารับแสงอีกทีนึงเป็นการสังเคราะห์แสงนะคะพี่ลองดูตามลูกศรนะลูกเห็นไหมน้ำมันจะจากรากใช่ไหมลูกรากแล้วก็ขึ้นมาที่ลำต้นพอลำต้นก็ไปบันช์ก็คือพวกกิ่งพวกก้านโอเคไหมโอเคนะคะลำต้นก็คือใช้ในการลำเลียงน้ำนั่นแหละลูกไปสู่ส่วนต่างๆของพืชโอเคนะเดี๋ยวทวนให้หนึ่งรอบเดี๋ยวให้ดิเชอร์มาเดี๋ยวอธิบายทุกส่วนให้ครบก่อนนะลูก Okay, let's proceed to the next part of a plant, which is okay. Thank you, Teacher Jeep. All right, so the next part of a plant that's going to be on page number 36. Turn your book to page number 36. 30เท่าไหร่ลูก36นะคะจะไม่กินเขาไม่ทันค่ะ อะไรนะจ๊ะเจอหน้า30ลูกไม่ทัน อ๋อเมื่อกี้เข้าห้องไม่ทัน หนูได้เด็กหนูไม่เจอหนูก็เข้าห้องไม่ทันค่ะ เข้าห้องไม่ทัน บอกกันบ้านมาเยอะแค่หลังจาก ยังลูกยังเดี๋ยวเรียนก่อนนะครับพี่โบ๊ทยังไม่ต้องเอาการบ้านนะลูกเดี๋ยวเรียนก่อนนะ Okay. Can you okay All right, now let's proceed to the next part of a plant, which is leaves, okay? Leaves, L-E-A-V-E-S, leaves. So what is leaves, okay? So leaves make food for the plant. Oh, okay. So leaves is responsible in making food for the plant. Without the leaves, the plant doesn't have any food to eat, okay? Plants is also like human, like animals, they also need
food to eat. Okay, so these are the different leaves, okay, or leaves. So the first one, we have papaya leaf, okay. Number two, we have water lily leaf. And number three, we have frangipani leaf, frangipani leaf. And then number four, we have the hibiscus leaf, okay. Again, number one, we have papaya leaf. Number two, water lily leaf. Number three, frangipani leaf. And number four, hibiscus leaf, okay? All right, Patty, can you turn on your microphone, please? All right, Patty, what kind of leaf is this? This leaf is papaya leaf, very good. What about number two? Water lily. Leaf, very good. What about number three? Number three is frangipani leaf. Leaf. Okay, and what about number four? Number four is hibiscus leaf. Hibiscus leaf. Very good, Patty. Thank you. All right, let me call another student. Taki. Taki, it's your turn. All right, Taki, can you tell me what kind of leaf is number one? What leaf is it? พี่แจ็คกี้อ่านหน่อยลูก อ่านอะไรลูกใบเหรอ ให้อ่านชื่อของใบไม้ลูกให้อ่านชื่อของประเภทของใบไม้แต่ละใบลูก พะพยา ใบที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ พยา Papaya. รีบรีบพะพยารีบ Papaya leaf. Okay, number two. คืออะไรก่อนนี้นี่ไงwater อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรลูกใบที่สองวอเตอร์อะไรคะ water อะไรลูก Water. อ้าว Water. ก่อนเมื่อกี้ Okay, very good. Number three. number 4อะไรอะไรเนี่ยใบอะไรอ่ะ จำไม่ได้เหรอพออ่านไม่ออกหรอก Number three is frangipani leaf. Frangipani leaf. Frangipani leaf. Very good. And what about number four? พ่อบอกยากมากพออ่านยังไง Hibiscus. Hibiscus. hibiscus Hibiscus leaf leaf. Okay, thank you, Taki. Very good. All right. I want to hear from Luktan. Luktan, turn on your microphone, please. Luktan, what do you call this leaf? Number one. Papaya leaf. Very good. Number two. Papaya leaf. Number two. Water. Lily leaf. Water lily leaf. Water lily. Water lily. Okay. Number three. Frangipani leaf. Wow, very good. And number four. Hibiscus
Happy cup leaf. Okay, good job. Thank you. All right, so kids, most leaves there are color green, okay? So as you can see in the picture, most of the leaves are color green and they have big flat surfaces, okay? And this help the plants to be a better receiver of the sunlight. So sunlight is the most important thing for the leaves to make food, okay? So if no sunlight, leaves cannot make food, okay? Food is carried from the leaves to different parts of the plant by the stem. Okay, so as you can see, these are the rays of the sun, okay? So it will goes into the leaves and then the leaves will make food for the plant. So these are the food. So these are the food. You see that small circle, color yellow? That's the food and it will be distributed to the other parts of the plants like the stem. So again, here's the sun and then the sunlight will goes into the leaves and then the leaves will make food and it will be distributed to the other parts of a plant. Okay, Teacher Jeep, are you ready? โอเคพี่บีคะไอตรงส่วนนี้ leaf คือส่วนของอะไรลูกกิ่งหรือว่าใบคะกิ่งก้านหรือว่าใบ leaves leaf คืออะไรลูก leaf อะไรเอ่ยสีเขียว ใบไม้ค่ะ leaf คือใบใช่ไหมคะ ใบไม้ ใบไม้เนี่ยจะมีสีเขียวใช่ไหมลูกหลังเนี่ยใบไม้มันจะทำหน้าที่ สบายใจอะไรก็ได้ ใบไม้มันจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงนะคะลูก โดยที่สิ่งที่จะเป็นใบไม้นี่คือแสงแดดนะลูกก็คือซันไรส์นะคะโดยที่ซันไรส์เนี่ยมันจำเป็นต่อใบเพื่อที่มันจะมาสร้างอาหารให้ที่ใบนะลูกโดยอาหารเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ที่ใบในส่วนต่างๆนะคะโดยที่มันจะลำเลียงผ่านตัวสเต็มก็คือลำต้นเนี่ยมาสู่ใบแล้วใบก็จะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารจากการที่แสงแดดมาสังเคราะห์นะคะมีการเกิดการสังเคราะห์แสงนะลูกซึ่งสีเขียวๆบนใบเนี่ยก็จะเรียกอีกอย่างว่าคลอโรฟิลล์นะคะโอเคไหมโอเคนะ คอลิฟิวอะ Oh my god. Teacher, turn on your microphone. All right, thank you, Teacher Jeep. All right, so class, I'm going to share you a picture of a different stem and a different shape of a plant, okay? All right, so look at the picture. So the first picture, I have a thin and weak stem, okay? So this kind of stem is very thin and it's very weak, okay? So example of thin and weak stem is the tomato plant. So this is the stem of a tomato plant. All right. And this next example is the thin and strong stem. So this is a kind of stem which is thin, but it's strong, okay? This one, look, here, over here. All right. And next example, we have the green stem. So this is a bamboo tree. So the color of the bamboo stem is color green, as you can see, this one, right? And then the next one, we have the brown and woody stem. So this kind of stem, they're kind of hard because it's woody. It's like, it's wood, as you can see on the picture, and it's color brown. All right. And then the next stem, we have smooth stem. So if you can see, look at the stem of this plant. It's very smooth. It's like shining and shimmering. All right.
And then this one is a rough stem. So it's very rough. As you can see, if you touch it, you will feel that this stem is very, it's very rough. Like when you hold it, you will feel like disgusted. Okay. And then the next one, we have the different shapes of the leaves. Okay. So the first shape that we have here is smooth edged leaves. Okay. Smooth edged leaves. All right. So edge is like this here. You see, it's very smooth. It's like a straight line. Not straight line, but it's very smooth. Like it's not rough. You can see the edge. So this is the edge of the leaf. Edge, E, D, G, and E. Okay, that's the edge of the plant. All right, of the leaves, I'm sorry. Now the next picture is we have the tooth-edged leaves. All right, so look at this one. It's like a tooth. You see, it's like a tooth. It's like a tooth of a crocodile. It's very sharp. You see, it's like a tooth. So that's why it's called a tooth-edged leaves. All right. So next picture, we have the round leaves. So this one is a round example of a round leaves, like it's a circle. You see, the shape is round or a circle like this. Okay, so that's what you call the round leaves. Okay, next, we have the hairy leaves. So as you can see, this kind of leaves, it has like a hair, this white thing over here. So these are the hairs of a leaf. So that's why it's called a hairy leaves. All right, and then next picture, we have the oval leaves. So it's look like this, oval. So that's the oval shape, right? So same as this, look at the picture, the shape is oval. Okay, and the next shape is we have the heart-shaped leaves. So it's obvious that this leaves is like a heart. I mean, the shape is heart, like this. You see? All right. And then next, we have smooth leaves. Okay. When you say smooth, it's like shiny, you see? It's shining. When you touch it, it's soft like or smooth like your skin. So that's the example of a smooth leaves. And then the last one, we have the rough leaves, okay? So this one is an example of a rough leaves. You see that? When you touch it, it's not smooth, it's very rough. Okay. All right, so those are the different types of stem and different shape of the leaves. Okay, now let's continue to the next page, class, page number 37. Just give me 1 second. Let me just share the page for you. Hold on. Okay. Now let's proceed to flowers. All right. So we have different flowers over here. So what is a flower? What is flower? Flowers. Teacher, may I go to toilet, please? Yes, you may. Teacher, may I go
to toilet, please. Okay, so just 2 students now. All right, so let's proceed to the next part, which is flowers. So flowers help the plant make young. Okay, so meaning to say flowers are responsible to make a new flower, make new plant. Okay, so these are different sizes. So they have different sizes, they have different shapes and colors. Okay, so they are usually the most attractive. What is attractive in Thai, teacher Jim? Attractive, like attractive แปลว่าน่าดึงดูดนะลูกสนใจน่าสนใจนะคะเป็นสิ่งที่ดึงดูด yes. So attractive flowers are attractive because they are the one who make the plant beautiful, attractive to the other animals like bees and insects. So we have 5 different flowers here. Okay, number 1, we have water lily. So this is the flower of the water lily. And number 2, I'm not sure how to pronounce this word, teacher Jeep, but it's Ratchapruk. ราชพฤกษ์ Oh, รา Ratchapruk. ชพฤกษ์ Okay, so this is the flower of the Ratchapruk. And now this is the flower of the frangipani. Have you seen this? I like this because it smells so good. And ด number อกลีลาวดี อันนี้คือดอกลีลาวดีนะลูกนำข้อหมายเลข And number 4, heliconia flower. So this is the flower of the heliconia. Okay, heliconia. And number 5, my most favorite one. I have this in my house. It's an orchid. So this is the flower of the orchid. Okay. Again, number 1, water lily. Number 2, Ratchapruk. This is the national flower of Thailand, correct, teacher? อย่า you can call ต้นคูณหรือดอกคูณนะลูก Oh, okay. And then the third one is the flower of a frangipani. And then the fourth one is the flower of heliconia. And then the 5th one is the orchid flower. Teacher Jip, do you want to say something in Thai about flower? This one? โอเคอ่ะพี่ๆคะอันนี้คือดอกไม้นะลูกพี่ๆเคยเห็นดอกไม้ตามรูปภาพในหนังสือไหมคะอ่ะดอกไม้เนี่ยมันจะเริ่มจากออกมาจากอะไรลูกลำต้นหรือพวกกิ่งก้านนี่แหละใช่ไหมคะมันจะมีการแตกต่างทั้งขนาดรูปร่างแล้วก็สี ซึ่งมันก็จะมีเสน่ห์มีความน่าสนใจในแต่และดอกไม้ของมันนะลูกซึ่งดอกแรกคือดอกอะไรรู้จักไหมเอ่ยดอกไม้ชนิดแรกดอกอะไรคะ ดอก ดอกอะไรเอ่ย บัว หมายเลข 1ที่ดิฉันให้ก็คือดอกบัวส่วนหมายเลข 2เคยเห็นไหมสีเหลือง ดอกคูณ ๆคือดอกคูณหรือว่าต้นคูณจะสีเหลืองๆใช่ไหมลูกส่วนหมายเลข 3อันนี้สวยๆ ดอกไม้ไทย เขาเรียกว่าดอกลีลาวดีนะลูกดอกลีลาวดีนะคะ ดาวดี ส่วนหมายเลข 4เขาเรียกว่าดอกธรรมรักษานะคะหรือจะเรียกทับศัพท์เป็นเฮลิคอนเนียก็ได้นะลูกส่วนอันที่ 5เคยเห็นไหมคืออะไรลูกดอกกล้วยไม้ถูกต้องค่ะพี่ๆดอกไม้จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะลูกทั้งรูปร่างสีแล้วก็ขนาดนะคะซึ่งในแต่ละดอกเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจแตกต่างกันไปนะลูก attractive เนี่ยแปลว่าน่าดึงดูดน่าสนใจหรือจะแปลว่ามีเสน่ห์ก็ได้นะคะในแต่ละชนิดของมันโอเคนะลูก ให้ดอกคูณเลย โอเคนะ ซึ่งประเทศไทยดอกไม้ประจำชาติของเราก็คือหมายเลข 2เลยดอกคูณนะคะโอเค teacher Okay, thank you so much, teacher Jeep. Okay, class, turn your book to page number 38. 38, Samsipet. Okay, so here, so this is a gomamela flower or hibiscus plant, okay, or hibiscus flower. So this one right here, this is what you call petal, okay?
petal, P-E-T-A-R-L, petal. A petal is a part of a flower. Flower petals have bright colors and smells that attracts insects and birds to the flowers, okay? So class, if it's only one petal, if it's 1, 2, 3, 4, these are called petals with S na, petals. P-E-T-A-L-S, petals. If it's 2, 3, 4, 5, or 6, it's called petals. If it's only one, it's petal. Okay, teacher Jeep. โอเคพี่ๆคะพี่ๆรู้ไหมว่า petal แปลว่าอะไรลูกแปลว่าอะไรคะรู้จักไหมไอ้ที่ส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรลูกเราเรียกรวมๆว่าดอกไม้เขาเรียกว่ากีบดอกไม้นะลูกเรียกว่ากีบดอกนะคะซึ่งกีบดอกเนี่ยจะมีสีสันสดใสแล้วดอกไม้บางชนิดมันก็จะมีกลิ่นที่หอมน่าดึงดูดน่าสนใจใช่ไหมคะ petal ถ้าไม่เติม s แสดงว่าหมายถึงกีบดอกไม้ที่มีแค่กีบเดียวแต่ถ้าเติม s เข้าไปแสดงว่าหมายถึงดอกไม้ชนิดนี้มีหลายๆกีบนะลูกเหมือนที่ทีเชอร์ให้ดูดอกไม้อันนี้เขาเรียกว่าดอกชบานะคะคือดอกชบานะลูกมีกี่กีบในนี้มีกี่กีบลองนับซิดอกชบา4 หรือ 5ลูกอาจจะมี4 หรือ 5 กีบใช่ไหมคะถ้ากีบเดียวจะไม่เติม s นะแต่ถ้ามีหลายๆกีบเข้าไปจะเติม s นะลูกคำนี้จำไว้นะคะแปลว่ากีบดอกนะลูกกีบดอกนะคะโอเค All right, thank you. All right, so class, the next part of a plant is the fruit. So what is fruit? You turn off your microphone, please. All right, so the first or the fifth or the last part of a plant is the fruit. So a flower can grow into a fruit. Oh, okay. So example, papaya tree. So papaya tree has a flower and the flower will become a fruit, a papaya fruit, okay? Some fruits have flesh to hold and protect the seeds. So example, we have a papaya fruit. Papaya fruit, it has seeds, S-E-E-D-S. So the black color over here, that's what you call seeds, okay? And then this one right here is a reddish or orange color. It's like, this is the flesh. So this is the part where we can eat. And then the third part of a papaya fruit is the skin. Usually it's color green or it's color yellow, okay? So again, the flower can grow into fruit just like papaya fruit. Okay, teacher Jeep, it's your turn. โอเคพี่คะฟรุตก็คืออะไรลูกอันนี้คือส่วนของผลมาแล้วอันนี้คือผลอะไรพี่รู้จักไหมลูกอันนี้ลูกอะไรลูกมะละกอค่ะมะละกอใช่ไหมลูกในส่วนที่ทิชเชอร์วงกลมไว้จะมี3ส่วนซีสก็คือเมล็ดพี่เคยเห็นเม็ดมันใช่ไหมลูกเม็ดของมะละกอมันจะอยู่ด้านในพอเราผ่าครึ่งมันจะเป็นเม็ดสีดำๆมีเมือกอยู่หุ้มเม็ดใช่ไหมคะส่วนตัว fresh F-L-E-S-H ก็คือเป็นส่วนเนื้อของมันเวลาที่เรากินส่วนเนื้อหรือกินส่วนเม็ดของมันลูกมะละกอส่วนเนื้อหรือเรียกอย่างว่า fresh ใช่ไหมคะทีนี้แล้วมันก็จะมีอะไรมีสกินมีสกินในที่นี้ไม่ได้แปลว่าผิวหนังนะลูกแต่สกินในนี้ก็คือเปลือกของมันนะคะที่ใช้ในการห่อหุ้มหรือว่ารักษาทั้งตัวเนื้อแล้วก็เมล็ดมันไว้นะลูกสกินก็คือตัวผิวตรงนี้เราจะไม่กินเวลาเราจะกินมันเราจะปอกมันออกใช่ไหมลูกเคยเห็นใช่ไหมเปลือกมะละกอเคยเห็นใช่ไหมลูกส่วนนี้เนี่ยเรียกว่าสกินเราก็จะปอกมันออกเพื่อที่จะกินเนื้อข้างในนะคะโอเคนะคะโอเค teacher All right, thank you. Okay, class.
We have also the seeds, right? So as you can see, we have two different seeds here. So the first seed, Go to toilet, please. turn off your microphone. Yes, you may. All right, so the first seeds we have rubber seeds, okay? And the second one, we have the saga seeds. So seeds can grow into new plants. So remember, when you grow a plant, you will start with using seeds and put it on the soil. And after a couple of days, the seed will grow and it will become a new plant. Okay, so these are the example of seeds, rubber seeds and saga seeds. Teacher Jeep? โอเคอ่ะพี่ๆคะตรงซีดอันนี้มันเป็นส่วนของเมล็ดนะลูกมันสามารถเอาไปปลูกใหม่ได้นะคะเมล็ดตรงนี้เนี่ยอ่ะอย่างอันแรกที่เป็น rubber seed อันนี้จะเป็นตัวเมล็ดเป็นเม็ดของลูกยางนะลูกส่วนชากาซีดจะเป็นเมล็ดของพืชชนิดหนึ่งมันจะเป็นคล้ายๆพวกต้นมะกำอะไรพวกนี้ลูกไอตัวนี้นะส่วนพี่ๆจำไว้ง่ายๆว่ากับการที่จะไปปลูกเป็นต้นใหม่เนี่ยสามารถเอาเมล็ดไปใช้ในการปลูกได้นะคะเพื่อที่จะขยายพันธุ์โอเคไหมลูกเหมือนเม็ดมะละกอเราก็จะเอาเม็ดมะละกอด้านในเนี่ยไปปลูกใหม่ได้อีก1 รอบก็คือถ้ามันขึ้นมันก็จะขึ้นเป็นต้นมะละกอเหมือนเดิมนะคะก็คือเอาเมล็ดมันเนี่ยสามารถเอาไปขยายพันธุ์หรือไปปลูกเพิ่มได้โดยปลูกจากตัวส่วนของเมล็ดโอเคนะ Okay, thank you, Teacher คุณ Jeep. ครูค่ะห้องไม่ทัน โอเค พี่แตงโมป้าลืมเวลา It's okay, I have a video later. sorry It's okay. All right, so kids, that's all for today about different parts of a plant. And for your homework is on page. Thank you, Not- อย่าเพิ่งนะลูกยังนะคะอย่าเพิ่งออกนะรอก่อนนะฟังงานก่อนนะลูก Okay, again, your homework is on page number 18 on your science workbook. Again, homework is on page number 18 on your science workbook, okay? I will assign this to each one of you in Google Classroom. Page number 18, zip pad. การบ้านจะเป็นหน้าที่18ในเล่ม workbook นะคะพี่ๆหน้าที่18เล่ม workbook นะคะส่วนพี่แตงโมกับใครนะลูกที่เพิ่งเข้ามาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะอาจจะลืมเวลาเนาะเที่ยงครึ่งกับบ่ายครึ่ง ใช่ค่ะสับสน นี่ใช่ โอ ค่ะ เคค่ะไม่เป็นไรลูกวิดีโอย้อนหลังนะคะworkbook โอเคลูก Okay, workbook yes. All right, so that's all for today, everyone. Thank you and goodbye. Thank you, students. Thank you, teacher. Bye. Bye.